Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Sima Tawil ba Buletin Ukas Iban edisi ngalih hari 10 Februari 2021. Batang berita, Perintah Sarawak semampai nentuka semua tanah ke ditujah pemansang deka dibayar pampas nitihka pematut sereta belebas. Sapit Kepala Menteri Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan madah, pengawa ngambi tanah enda ulih diseliahka ketegal ngira pemansang rayat meseti digaga. Mana-mana yang terlibat adalah menjadi tanggungjawab kita untuk memastikan bahawa pampasan itu akan diberi. Pampasan yang munasabah. Dan ianya dibuat mengikut kadar semasa. Ianya bukan dibuat secara sebarangan. Ianya terpaksa mengikuti kaedah-kaedah yang tertentu untuk kita memastikan bahawa nilai yang sepatutnya diberi adalah berdasarkan kepada kaedah-kaedah yang ini, supaya ianya adalah berpatutan mengikut keadaan semasa. Iya mantai ke jaku tu maya pengerami nyuaka chek pampas Projek Agensi Pemansang Adap Utara, NRDA, di Lawas kena hari Satu tu tadi. Chek pampas tu diberi ungkup beberapa bengkah projek di Lawas baka di Ayan Ketu. Iya ti mega Kaban Kunsil Negeri Adun Bukit Sari madah 1.5 bilion ringgit udah diungkupka ngagai NRDA dikena ngaga projek pemansang di Lawas enggau Limbang dalam kandang dua taun tu. Nyentuk ke diatu 167 projek pemansang nengah NRDA udah temu lalu bisi benung digaga nyengkaum ngaga Padang Bilun Lawas. Ba pengerami tu, 74 iku peranak menua nya nerima chek pampas tanah. Berita nangkan ke tu. Projek Transformasyen Menua Pesisir, RTP, ungkup taun 2020 deka mai pengelantang ngagai peranak Kampung Kuang enggau Kampung Pulau Kandis. Menteri Muda Betanam Betupi Moden, Tanah Adat enggau Pemansang Kandang Menua Sarawak, Datuk Roland Sagah Wee Inn, kemari udah datai ngabas taba projek RTP ba dua bengkah genturung pendiau, nya alai iya maya tu mega ngulu pengawa nyuakka taba projek. Iya ti mega Adun Tarat ngabas projek nambahka perengka guna Balai Mensia Mayuh Kampung Kuang. Nangkan ke nya, iya ngabas projek ngemanahka Balai Mensia Mayuh di Kampung Pulau Kandis. Dua bengkah projek tu bekenaka ungkus 60 ribu ringgit. Iya mega bekenaka awak nya nyuakka Kenyalang Gold Card KGC ngagai tuai genturung menua dia ti ngarika peranak sida. Berita dangkan ke tu. Padang Rabi Sekolah Menengah Kebangsaan SMK Pesantren Abdul Taib Mahmud di Sadong Jaya diatu benung digaga. Projek tu digaga Perintah Sarawak dikena nyungkakka pengerindu enggau pengelandik nembiak sekula ba main nya. Adun Sadong Jaya Aidil Lariwoo madah, perengka guna tu beguna dikena ngembing nembiak ngayanka pengelandik sida. Maya datai ngabas projek nya kena hari Satu tu tadi, iya mega madahka diatu pengawa nanam rumput ba padang nya deka belabuh enda lama agi. Di Serikai, projek ngaga Gerija Saint Anthony di Serikai diatu udah tembu 95%. Maya ngabas projek nya kemari, Adun Repok, Dato Sri Huang Tiong Sii madahka diri berasai lantang sereta temegah ati meda projek nya dipejalaika enggau mujur. Ku iya, projek RTP nya bekenaka ungkus 500 ribu ringgit alai agih belanja nya diberi dua kali renggat sebedau tu. Enggau nya, iya ngarapka gerija baru nya deka ngelantangka raban pengarap Kristian bejalaika pengawa sida. Di Kuching, Opis Menteri Dagang Dalam Negeri enggau Pekara Pemeli Barang KPDNHEP udah bejalai matau atur skim rega maksimum musim pengerami Taun Baru Cina SHM MPTBC 2021 ba sebengkah palan bebeli barang di Jalai Prendison Kuching kemari. SHM MPTBC 2021 tu berengkah diterit ke 8 Februari nyentuk ke 16 Februari tu. Ba atur tu, 16 basa barang dijaga rega musim pengerami Taun Baru Cina ianya baka di ayan ke tu. KPDNHEP Negeri Sarawak maya tu mega madahka orang bejual ti enda nitihka atur deka ditinggal ukum nengah Akta Kawalan Harga enggau Anti Pencantutan 2011 lalu tau diukum nitihka atur baka ti diayanka tu. Agi nampung isi berita. Raban Bomba enggau Penyah Penusah Malaysia, JPBM Negeri Sarawak, udah ngulu pengawa meri darah beserimbai enggau Taun Baru China kemari. Raban tu betubuh 69 iku diuluka Direktor sida, Khairuddin Darhman Husaini. Alai pengawa nya diatur ba Indu Opis JPBM Negeri Sarawak. Khairuddin ba penerang media kemari madah, program meri darah nya diatur sida begulai enggau Jabatan Perkhidmatan Transfusi enggau Bank Darah Sepital Besai Sarawak. Iya madah sida ngatur program nya beserimbai enggau Taun Baru China 2021. Berita bekaul enggau penusah ampuh bah. Sarawak Volunteer udah nganjung bantu ngagai sida ke tasa ampuh bah di Palan Ngenduh Sementara, PPS, Balai Mensia Mayuh Kampung Lubok Buntin Simunjan enggau Balai Mensia Mayuh Kampung Entangur Sebuyau. Exco Sarawak Volunteers Adzim Rahman madah, bantu tu disuak sida ngagai 23 iku sida ke mengkang ngenduh dia. Di PPS Balai Mensia Mayuh Kampung Entangur Sebuyau, ku iya, bantu ke sebaka diberi ngagai 45 iku sida ke tasah ampuh bah. Berita diteruska di Kuching. Pengelekai pandemik Covid-19 kenyau ari taun siti suba mai pangka sereta ngenataika penanggul ngagai orang dagang. Taja pia, Taun Baru China ke deka disambut enda lama agi bisi ngubah mimit dagang sida taja menua agi betapi enggau penyakit nya. Direktor Mira Cake House di Kuching, Putit Was, maya dirandau kemari madah, iya mega baka orang dagang bukai bela ngasaika dagang bisi kusut ketegal pandemik Covid-19. Kita dah buat, kalau orang datang just beli, just beli. Kalau tempahan macam ni macam okay then order macam sebab kalau kek lumut kadang-kadang belum sampai, ada kek lain belum, kalau dia nak ambil esok lusa boleh. Kalau tempah dalam satu minggu tak berani nak ambil. Kelimpah hari nya orang ke ngempu Safiza Kek Lapis, Dayang Nur Hajijah Abang Baki, maya tu mega madahka asil jual iya maya musim pengerami enda ngemanah sebedau Covid-19 suba. Dagang kami kitu waktu tok lah memang lah terjejas teruk lah sebab mun selalu dia ikut macam tahun baru Cina perayaan dalam masa seminggu memang rami lah tapi waktu Covid tok memang sik berapa gila lah. Hari raya tahun lepas waktu Covid pun dalam masa 2 minggu baru kami orang di boleh berjual bah. Alhamdulillah juak lah ada juak. Sik lah sehebat sebelum Covid nya biasa jak lah sebab paling nya pun hari raya, gawai ya tek, Christmas tok sik berapa lah tahun lepas Christmas sik berapa. Naka tu dulu edisi ngalih hari begulai enggau aku Sima Tawil enggau bala kru buletin. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my. Tentuka kita subscribe UKAS channel di YouTube.